Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Kali ini saya mau praktek pasang mesin ya. Mudah-mudahan bisa dipahami dan bisa dipraktekkan oleh teman-teman sekalian. Terima kasih telah bergabung dengan Bio Channel. Kita pasang mesinnya di sini dulu. Ini begini teman-teman, ini pipa peniupan yang akan disambung dengan pipa kondensor. Maaf, pipa kondensor ini pipa yang menyalurkan gas freon terus melalui filter dikirim dengan kapiler ini masuk ke evaporator atau freezer di dalam, kembali lagi lewat pipa ini. Nah, kita mulai nyambung sini ya, kita sambung di sini, tapi gunakan seperti ini untuk menghalangi api biar nggak kena bodi. Jadi besi udah merah panas, baru ini tempelkan dan leleh ini perak kelas. Nah, ini pengisian gas udah saya pasang tadi. Nah, setelah itu kita coba mesin apakah tiupannya bisa masuk ke sini enggak. Kita coba ya, kita pasang relaynya dulu. Kita masukkan listrik. Nah, jalan teman-teman. Berarti ini masih bocor teman-teman, jadi harus dilas lagi. Oh iya teman-teman, yang belum subscribe dulu dan like teman-teman. Nah, sekarang kita coba lagi teman-teman. Nah, ini ada, itu udah gak bocor. Sampai sini paham ya. Jadi pipa peniupan disambung ke pipa kondensor. Ini di bawah ada kondensornya. Kondensor ini nyambung ke sana, ke atas.
ke bodi ya. Ya ini pengisian gas. Nah, kenapa pakai ini? Soalnya saya ngisi gasnya itu pakai seperti ini. Jadi ini masuk ke sini nanti. Gitu. Dan sekarang kita las ini. Biasa harus pakai ini lagi. Pecahan genteng yang ke api ya kemana-mana. Begitu teman-teman. Maaf, mesin udah terpasang, tinggal pasang isi gasnya. Untuk sementara paham ya, mudah-mudahan bisa dimengerti dan bisa dipraktekkan. Cuma sayang rasanya kosong ini, harus beli dulu ke kota. Jadi untuk sementara pasang mesin sudah ya seperti ini, tinggal pasang ngisi gasnya. Kalau ngisi gas harus divakum dulu, jadi dikeluarkan air anginnya dari sini, baru diisi gas. Ya berlanjut nanti kalau sudah ada gasnya teman-teman, kita isi gasnya. Jangan lupa di subscribe ya dan like. Terima kasih bergabung dengan Gio Channel ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.